Imaraykuchus wakin masiykuna tapukamusharqanku imaspataq kay willakuyta manaraq chay p'unchay chamunraqchu, imaraykuchus kay julio killa nisunmanchari chaypaq imataq chay imaraykuchus kay qayllin wata 2018 watapi riranku chayraq ch'ullakuti hinaspa paykuna nisharanku munaymi kasqa sumaqmi ancha munaymi kasqa chayqa paykuna tapukamusharanku kay wata 2019 watapi arí kay julio killapi ima tinajani nan hamunkaña pero mayachankuraqchu chi ima chaymi qallarinka chayta ima chayta qallarinka ari kay wata kashan tinajani 2019 watapi ari kunanmi ima qallarinka chayka imanirtaq qallarinkari kunan watan qallarinka kay sábado nisunman sábado suqta p'unchay chaymanta domingo imataq apakunqa kay sábado suqta p'unchay chaymi tusuymi raymi imaymana apakushanqa imaymana may chiqasmantari may chiqasmantataq a ver hinantin kay Perú suyu nisunman chayri chaymanta maymanta a ver kay Arequipa, Ica suyumanta Puno, Cusco suyumanta hinantinmanta kunan wata nispa willakamushanku ver domingo qanchis p'unchay tataq apakushanka maykunamantataq apakushanka kay hinantin tiqsimundupi maymanta kay Bolivia suyumanta Perú suyu chaymanta Chile suyumanta México suyumanta maykunamantaraqchu hamunqakupis manan chaytapas yachani chayqa pero pero nisaykisanaqku seguro qallarinqa kay suqta hinaspapis qanchis p'unchay julio killata kay wata 2019 watapi chayki kaykamay nuqawanqa pichus manchana rimapamurasunki karanchika Cipriano Rudy ima chatapis tapis tapukamuyta munawaqsis redes social Facebook kashani Cipriano Rudy Instagram chaypi pitaqllataq chay iskayninpi maqta kani chayta nispaqa nuqawanqa tupakunanchiskamaña hukpiña nuqaqa tupakusunchis tupakunanchiskamaña.